eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe teraseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanchomo ligerali bwerire buya andonse sole emma goroba ya lero litukeliga lya ichuma chitaliki echiga 2023 omutinyo yo ogatatu omwaka noyo bwechirubere na 2025 na ajinga kya mange ndikani kwa chinsemo ime ya gusi chinsemo chinyamira nabo ya county ya Kisii nabo go chinsemo kubomono as chinsemo chiamanga ase kole kitali gya butambiganya kabakani kwa chinsemo icho magiga iyo musae oyo mugotebekana kwingira ngina moke komuita na komutindeka nabo igomanya kinyoro na probuwa nigo batwara kugajikwa kuri igoro nabo musagana omumuroyo nere banya kwa komuita na komutindeka kolende ayo negati yali mwanju muligera na kwalinire sema rogo bayalero cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri kurense amu imanyiriro ni goto kubwatera na Wilson Makoli bitanga kigima aya negati yali na kwalinire senjira yobwenge abantu babiri gosiria magima asinjira cyo botutu karuchinse amachi amatororo imeye bunge ya Kitutu Masaba tukakumureka chiru muchigosi tukanyara musoti utayo tukamatena ki tuemere nende sikwamoira na kwamobeka ngayale tachi tukataipi tukamasokisika chaka Mugavana bwe county ya Kisii Musike Paul Simbarati gotenenia okoigurwa bene kwenye gitari ya Riana magiga yebirengo bya yego taikirana get back
check the missing apps, Mheshimiwa. I'll come and get back with your official. Abakansura abakorokurwa ase county ya Nyamira kugania abarai be county yukobwatira na koleta omorembe ime ya Nyamira. Bo tanyali bo no mo senator. Ba iche amanu mo chumbo ito osaba aba juba bonsi ba Nyamira to kwa na mangana ya. Mwanjo morigererie kionga chinsa ibere nigo togochaka nengana yogo ichania korwa chinsa mochiamanga atokomanya gomna abanyimbo nigo batakiro botukiko bwatekana nage kore abantu babere basiria magimabo obotuko bwokira rero ase ogoitwa ase kenyoro kia motorora ime igena monto asense moyamanga ase ward ya Kemera ime bunga ya Kitutu Masaba ategotebekana abuna omusayo yomo nigaita omungino yomo oyure ngina moke naboigo akanyara koba gosima yo kumwengera namba jakenyoro babwatekerira ndegetindi nigo banyara koba abagosagana omumroyo ase bamuita nere banyara koba ambago mutindeka muna agotomanya omorikeito Daniel Ontiri amayenda nigabwatete nsemambia ya lero ase kenyurekega kya matororo chisera imiyamange sabako bwatekana nugukwa kumongina Melen Nyaboke w'imyaka minene uyegotebekana wetera amakungu ubutuko bwokira rero wika gusire bugima bwaye Nyagosira Nyaboke nigegotebekana akorerwa ebikore by'obusuku n'umusaye w'ekinyureki w'imyaka 25 noyomo oyo magaye umwaka negente geto gwika gukwa omutindika ingoro y'ekibuti bere isiko mwaye nechinga kecho chikorangalia umutureti w'ekenyero naise buna oitire nchitinyigeeneti tukarwa tukare bomugambi beri botuko kateka bomugambi tukare so mugambi agatumi kimetetiri tugacha bakaga katwa ikaga iga tukanya abantu ko tugasoe kigitari tukanya kigitara gitingete tugachukura gatosinya kero gatosinya tugacha kubutore binta tingirete kigiteki tugasoime tugasoinyo ime tugasoinyomba tugachukumureka chiru muchionsi tukanyara muswati utayo tukamatena ki tuemere nende sikwamoira na ikwamobeka ngayare tachi tukotaipi tukamosoki kagacha goito keracha goito tari gukwana nkarwa nkamyoka nkarangiri chindu guchiane kabate bincho amangana asali tire rora kana batebi tugatire na barabu indu kuyane ra mokogoti acha komochi bweka ngora akomoyo chi akomote yaya na re bumerani na moita na mutindeka kubatakana n'ubururo bw'ubumenyi nere tibumukireti nonye nasama goko y'abanyimbo ase nere asusurwa gwika gukwa na utindekwa hase nchire yiyo aso mugondo kwabo egekore nonye nabo kerete toboba baka musibura chingori baka mutaibono limango buna kwamo bekansa abutorore akaja kule mamano agwa akane chingori baka mukani to onye komaito somo begete tubu akamano mwake yari akaigwa agacha gutukuri ngara kera tukuri ngara magora gasoka nari abantu baigwe tobororo bakamubwata bakamwira ucheetiro gorari bakamuita agakwa nari chinse mete tiri bakamurenta agatindekwa korengana na tatu mwabo mukagero yigo monene umusaye Edwin Nyangicha obeire nechimbwa chimbe kurwa matuka magega nabuna nonyengo ika uko kwae konye nali abotukirwe kurwa sechera amatuko makaetire numukye boko mukanya amangana yeniga goswera otokomo asokero konde nanjengo na komonya na ki yaya umwana oyo genda buyabori tiga chinkwanda chao chiringia chinsabona aire ngogo chawasa nyumba kwa mati niko kororaga na bana bandi baruba ko so nyumba mapema aye turi gotoka ante ya enjike sana nondensa tata tinkonyoma nandengaga chire nyumba onye talibo ngogosambira ande nyumba ayo naramangana tatu mwabo abaire kagotebiwa n'umusawiga kurwari tukelimo gocha selinde
otebo igo ebirengereri biaye biatimukire kobwatekana nogokwa kwomosa oyo iga ono omwana otosinyire ekenyoro ekegimaga nonye gochio ite tugo igotwapo ekenyoro gepoe nabamura maro moiranera binto ebi morore soria abekwa buna atinde getu na imo moiranera isike mo babamura abantu bagwete ekenyoro bara abamura ntubwatega bono bamura kitore itogeri onye moyo muri gotorentera abachokuru buna twabarentete tukabanyora bono imo beigariuka motorentera baswati moja kunywa maruriuka nebinto binde mokoria bibasari kine ke mauto konya bono nejise mauto dai abamura babira banene bache ba to jirme to agotirega nanya gachire abwate jinguru kabisa anu mumuro bwate jinguru nenja goma ni kabisa awan tengo to ngari ne nyomba abonye turi konga gachire ena robu yekerna nyone kirecha kirne karo kiatinde kirwaria gakia bamura baitungu sabaiga none ndagire moja mwara atongia gakiyetige kubabikira saa kongu buna bono orinere ya monyora nyasa orio korege kono bwatu nero be kunsariga oinoro mogoko ito mere ni omoirananire egekore kiga kurwa sekenyoro kia matororo chisera imiye ward ya Kemera ase bunge ya Kitutu Masaba nigo kiagosira bangi hasa basae bagendere gosegetwa gwetanga no botumeki wa mariogo yogotindia unencheremo yogokeania ebikore bingabune biga ngurubaterege taseni kiagetembe kurega se county ya Nyamira litrene nguru ku Daniel Untiri nege kore kyogo ichani kigima omwancho murigereri kyanya ko yakoreka kinsemecho na bange nigo bagende kukegikiria kigima na nikibwandi ko irorerwa gose gokoreka nainde asensemende yonsi tigarete ime county ya Nyamira mwancho murigereri nigo omo senator county yo omoske Eriki Okongo omogeni agendere komochia omogavana bwe county yo omoske myaribo ase obotenerio bobegwe county ya Nyamira asaboigo anyareka baga koenekia na gotabuna ichikondiyo rigwanjira ebunge yo ya Nyamira gotwara ebikaro asensemeri manyekante buna bunge mashinani naboigo nigabolirie gose nigamochirie omugavana bwe county yo omoske myaribo asekerengera kiagyo gotanga na bagotukuterare county yo gwetera sokorikari ukugojia somora ibwense ya Kenya asemoske Okongo mogeni amobolirie buna onye county ya Musinyire na bagosoka erebweka atige bali bande baragendererie county ya Nyamira nagutumanye muri kito Fatigade Gisemba ira omoske Eriki Okongo omogeni otebire egazeti notite iyo egwanjira ebikaro bya bunge mashinani ime ye county ya Nyamira nanigo atebire egazeti notsi eyo yabegetwe omwaka bwechirububere na 15 nigo yare goika omwerio asobochori bwo mwaka bwechirububere na 15 Como nyalibona ngiye ko ruka ko toma ba MCA bande bakari ko ikaranse metei omanya ko tainga la set notice nere arwetwe 2015 ka kino bakara asiwai ekere bunge ya renge 2013 to 2017 mroji la set Jones picha kwete 2017 yeye ya none kiyo ka yera ka wana ka komanya haji onko bolinga chibesa muna mwaro chigoro na kongete ndende tabasa ya tesu pigu kuri Nyamira chibasa chikabe kuochia balemi na chialengo last time 161 million chiche chiegwe abalemi nkoboli nalibonga nga yebinde ibire batabanga uino muliro woki kubaboli chiba chine ziro no muliro woki Nonya nigo omochirie ebirengererio by'omugavana bwe county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo igoro yokobona county ya Nyamira tutaendelea kufuata na ndalireregi amana ayo kototishara na nocho ligeni roboti sorwe county ya Nyamira ekero wa iguru wasinywa kali wa iguru korumero na jaboro kawera mwangaza assembly ne county government yabunu baseba iguru na jaboro mwangaza kali rero ka anye nyadibo sinyurwe gasi tirabe kese yi ayenda ari nka
igoro yobututukanu obwobogenderete kwenekiwa ase bunge ye kaunti ya Nyamira nigo moseneta oyoiga atebire ere araje kubwatirana naba MCA aso kwenekia buna e kaunti ya Nyamira ebunge ne yemo ere aroro na ebikaro byonzi bye bunge ya Nyamira nigo bigokorekana ase amagacha manene ye bunge eyo. Sisi wale mmefika, nataka niwashukuru sana mkiongozwa na majority. Bwana Deputy Speaker, hii speech umetoa mzuri hapa, mzuri umeondoka buya. Nataka uende ukae pale Nyamira. Assembly yenu ile tunajua imetangazwa is one. Kuna majengo pale Nyamira. That's why we want you to sit. Vile sisi Nairobi mnajua bunge yetu penye inakaa. So nawashukuru kwa kuja, na sisi kama Senate we will stand with you because tunataka muendelee kufanya kazi yenu ya oversight. Chingaki echecho nigo moseneta oyoiga agendereire kumuraga ebyara omugavana onyamira ase okogenderera gwikirania obukurumi imeye county ejeiga. Chira vijana 151 million. Toko bolina ekenege ndogera rais. Peba wanyene sise ward chigurupu chilikuwa ile chirasa njiri. Vijana bilikuwa hakoire barabia. Naliwe moka igoro batabanga seneta umurira wote. Kuboli omano murongo. Ndagenda byo musaje olina aligerelie biboronge. Eka to como debía tu go bingo mo konya toli. Moroje uniform go itwa begeta. Na ya ka begeta ko. Na ya begeta ko. Na wewe nyorigo na kuonya bwana. Kinko reporter Getembe kurwase county ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba. Mwanjo mutigarite ase county ya Nyamira nigo egatia bakansra bakorokurwa ase county ya Nyamira litukolera banyaka bakumirana na korwa ebirangari byabo igoro yoborai be county ya Nyamira atwanyaka bakomochia egati ya barai kubwatakana amone jitoba utigenda korelekana ime county ya Nyamira anamono ase ebunge ebagaine marakabere nigo boigo banyaka bakuru ebirangari byabo igoro yokugania ogochamo kwa barai be county ya Nyamira elikoenekia nga abanyamira ngonyabare amagendero kurwase abarai ao mulikito polika bokara na mange keru muntu agotebana na Steve Mugaka na charete amani Nyamira yet nere participate nene ase chisegi chigenderete Nyamira yaito anje atigane assembly ya Nyamira ningane yigayo mu MCA we wadiga yaitibo iyo yaretere birengererie bingi kurwase abakansela bakoro anene kurwase rubango rwa West Mogrango bakora wa muno yokabiro mu meya Paul Nyamweya Kengere kulinganamo na bakansela baiga bakoro nigo bagendere ko bagwichanira uburayi bwa Makiaya ase abarayi batasikaini ega tona kumirie lo bwa bono maskani atayo ukora mana woka o mana somoke wali ne onyo mwana kara mira ise kumba amalenge bono kwa inga apata tana bakora amabana nigo abakansela baiga bakoro bamomochirio mu MCA wadi etibo omuske lame konyancha kuwatikana mone nkona yayo gataka komochecheria omubunge wechinsama cha West Mogrango omuske Steve Mugaka omuchungo ito tuakera chukura buya nama na konyorango mwe musie timaiti amasoma kabwate agutarago muchumbe oito o West Mogrango naende nane na monye terimo indo titakali koigwa naende ngeno Mugaka amagana ritu akoire wiki yemo oticho poro chaisio somo gambio ito tiagera muri gokora burai nere ngatyo kora mo muntu mutakora nero burai nkyo kumuramira mutakora nere obo MC otaria constituency yaye nyina bo bakansela beganigo bagendere ko bakugania botero kwenekigwe me ye county ya Nyamira indukorenganamo na barabu baganirio mu governor omuske Amos Kimuminyaribo kubwaterana amono mo seneta bunenchire ya moyokori yoko igwana erio county ya Nyamira kogenderera kakibaonjorerie ontagete baonjorerie bachamo erinde county etegwenere na sinsemo yende nigo bamochirio mu governor we county ya Omuske Amos Kimuminyaribo aso we sona ni amona siasa chio omo senator
gento baganirie omugavana kubakorera abananchi emirimo. Nyari bono mugavana kwa nini agwishona ni siasa yo mo seneta na igweta abana ba minto kuri magwagwari ba okwana na buna seneta kwa na matango ju okwaniro omo seneta tabwatie pound ali sa okwana ndons ebe ne sukuru ebe ne nyeltari ebe mwa gavana gesona iga okwane kire gento kia sarikire igomba basugutamira batiga gukora magendero muno bono mugavana atiga gukora magendero amiyo ke uchi gutangasa mari yo mo seneta omweri oye nigo bagendere ko bakoboria kubwatanigwa ase omurubiri omugima bwokoretwo botwereru ime ye county ya Nyamira gavana kake anchorangeria bakansera baria bakoro bonsi pi erinde torangeria ba MC aba ekiagera abandi babo bunde enana mpama etie kibago kwana bagutabubuka angabona ba MC baito angabona omubwataine no mo senator ito tanyaribo no mo senator baiche amanu mo chumbo ito osaba abajuma bonsi banyamira to kwana mangana ya eginko ripoteri getasene kya wanchete kya Gatembe kurugige gai me county Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara na omo governor we county ya Kisii Musike Paul Simba Arati ritukulia lero nigatrania okoigurwa kwenye gitari ya Riana Level 4 Hospital ime yechinse muchabo nchari magayo kotebekana buna nyagitari uko nyatira ikira ebirengo yabwende koigurwa mo governor yubo igo nigalira buna asama tukamakari busyo nigara chikirana na kwandika buna oigoire enyagitari yo senjere abene chingagiye kire ebirengo biri bitakeire buna gutumunye muri kido dipon asanya Magaya bamenyi be ward ya Riana egotokemeye bunge ya bonchari kwa banogo semeria wokonyoro bowenia kurwasinya gitari ya Riana Level 4 eyaberege kwagachwa asama tukamaiga omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati niga ikirana asoko igolenya gitari yejwe kurende igatene ni umurobiri yubuko yeigora goika ya rosi we goikekerengo kelike gwenerete elio abamenyi bense mu yo banyara gokonyeka. Contractor, I want to instruct you again. Get back. Check the missing apps. When sure, I'll come and get back what your official. Maega ya yue ni gari ya yogo chikomenta bakori emirimo baisaine asenya gitari yue eliaba menyi bense me yue banyare konyora obokora lya sobwange. Make sure now the two theaters job as Manyora Banegari cooperation. Now application I have make sure I make the application is so that we can move that to when we can by state. Family, Mongwe, Mongwe pharmacy, good point. Ense muna yue ni gobono abodiri abamenyi be bunge ya bonchari gokeania ebinyugwa byogotindia County ya bonchari obole ngoro brengo no na lazima tumole chiefs. This one we must agree and I'm happy that I spoke to the commissioner ekana yenda elwa ngoro bole asipole the county commissioner intervene abantu abalega bana bayengo kuru utarabona gaba kakate Chinga kibona aliyeira yogo chikubwaterana na bagambi elio gosirie binyugwe ebyo byogotindia elio abamenyi bensemeywe bagenderere gutinania egesako. Chief, and I'm going to talk again today with the county commission. He said me what is doing. But most I know komenta na yue nigo boigo aboria abantu kwerikia no muroberi osha elio banyara ko babakonyora ubugweni asetinya gitari ao asenchera yobororo mocha no tuwa ile no sha muroje aba iko yeye bali support group lakini na bwana ambaye baba yesire atisha na wako bila mtu lakini na ambaye atisha mbalo ntuwe modo tena osha ile kokora bali mbona ikorejes ndio mambo mwezi
kila umuntu regeza shama osomanje kwe anything you want before 4 million zitrai o second million zitrai watokonya tikatutumyesha ikanero koko torengeste como tinha ulipoteri gitaseni kia ukia getembe kuroiga asunya gitari ya na level 4 egotuka imeje bunge ya bonchari eliterane inkoro kwa dipon asanya Njumuri tigarite na mangana igoro iyo banyagitari litukuria rero niko abarwaire gwetania mkimisano banyako bakonyora obugwenia no bolingori bwa bosa kurwa senya gitari ya Silver Care egotoka ime iyo mochie obosongo anene mono chinsemo chia mwembe asigati abanyako bakwerera okogokigwa kwabo ne bitambukiro ibanyako bagwethira chinga kibali koligia obugwenia amono kolengo kwo murobiri yo nigo ragende ase enyagitari ya Silver Care goika tariki 30 cio mutienyo iga mwaka yoiga gose ojituko ria ajumapiri murigito Daniel Ontiri nigekera na sayo nego twareganria orobotiro kubwatia Erio koene kebuna abamenyi kurwa sorogongo rogusi ne chinsemo chionchukanaine bagendire koba na fingia iliboigo wekinia geuchume nyagitari ya Silver Care Medical Center yegotoka sensemo ya mwembe ime yomochi obosongo ase kaunti ya Kisii nigo litukolitang'ani rero yaligania omwega bokoenena obolingoria nobuwenia bwabosa boigo kolikia boroire inse yomuroberio bokanena obuwenia osha igo nabaleganire mwensi buno mu administrator bwenyagitari nabaleganiri nande nchione kobwate mechando ya maiso mechando ya maino rero bachire twarusiri abarwire gwetania 150 barusi wa maino bosa abantu gwetani 200 barorirwa maiso inchu munyale kuba mokonyora these services na inde munyale moko ego kirinya gitari yeye korengana nomotineriga ekirenga kyabo nokoene kibuna nkoene nabare obubwenia webirengo biganeirie nagosegeta afingia asaboroire baye. We want to make sure that our communities are developing and we want to make sure that our people in the community are getting the right services. Silver Care ningia okora Silver Care korwa alia mariro onsi ochakere hypertension ochi diabetes ochoboroire bonde bwanse kwa magoro arthritis ochiche wasomoto bwati 24/7 tokaribishira sana Silver Care Medical Center onyoro bobweni bwao bali bonse mochande gita maiso inchwe karibu sana Silver Care Medical Center orwaligo egati yabaroire abo baweni gwa rero niko bakwanira okogokigwa kwabo nomochaka nomoya kebochenu arwali kunanywa robogweni obuya arorira abanyagitari bansugurikeire buya samarwiro sinabugate bangira maliogo ngende ntumeke ngwene egire Silver Care nanyorira matibabu free abanyagitari n'abantu abaya kabisa batwa huduma bosa pesa njio bato sawa. Nilikuwa na magonjwa mengi hivi lakini nimeona kama wamenishughulikia yote. Hakuna mahali ameniambia hata iwezi tosha pesa. Nimeshughulikia na naona naendelea kuwa vizuri sasa. Nyagitari ya Silver Care Medical Center nigo habwankyo eraso elituko lya kabere. Lyokoena na obulingoria nobwenia bwabosa obuya buragokerwe gwikalituko lya Jumapili. Silike 30 chimotinyiga omwaka wechiri 2025 Nkuruba teregeta seniki agatembe kuruga se kaunti ya Kisii litrani nguruko Daniel Ontiri mwanju muligere gwikirabwa tokwenda omote mokomo keigo gwetera ase studio ya kabere tonyore obosemi bwa gatembe kurwa somugaka ocho inyambasura tokwirana ninyare kukuba ngukumanya mange na kwariganira ase ekionga chinsa ibere Bagaka ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana ninjo bangina ninjo tiana maseto kai ngakio tiana kogenda ali wona kogenda paka kore gente kina kingo kora banje kogenda ali kondeta keregentu inche ngoina bono okole kieke karaba ntumba gachiruro twali libaga ndoro twali oyo ko yeturakoruka muturi oturie ngabi osineli ngo osinengi kiale oyimuturi ekaraye turiri
Oyo bono ndo koruko oyo ngane omononti. Oye nonta. Mononti oye nonta. Muturi oye tura oyo onde oyo musioli musione ko yano oyo ko yesiora oyo tanga ko yebeta akuru ku musioli oyo yetura muturi engabi ya tamakuru yana bagakeroka ya jikonyoro uri bono mono ntinero ko yekora pi oye korire pi wone ngabi ya goikaba inyoro uri muturi oyo tureti noro tigale to akale noro guki okakale osenguchi sune kamate osenga yakale mo inyore nga ya tureti kukuru ankuru asegete kabyo kabaka mutige moekuri oyo ndi moekenama bono oyo ndi nero oyo bono oyo nganero oyo oye nonta oye kora rende bono oyo kano go cyale ko kumonyorwa monyoru no mase kai igabono kigende no twatera go cyanganga ki abono to bakutiana maseta utiana go ryoji go seta to tiana masetoka osetoka ndi ryokoira na gwakorire gento gete nego tenge kubona akori mamu ara minto banda kuna gweto kirege ntege kekyo kinangeli kongo kono tiana maseto kago koira na gwakorire ngana tigono gwatolera jinyoni ekorera mayigo tigo gwatolera kei kara akorege ento ndo mayigo tiana bono ryogo setoka no koirana tigo tiana ryogo nango jinkorega naho mugusi atebete ngenje kabireyo Magaka ninjo, ninjo ya tembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bangina ninjo. na umwanjwa umurigereri karibu nande asanzeme ya kabere kionga chinsa ibere astogo cha kurwase ward ya ibeno ase omo wase serikali ya county ya Kisii gwetira somo msiebwe ward ya ibeno omo skesti warika nigo yainana amagache ward ya yo konye akwamete ase kegetambe ase omo ske arika anyara ko bagako kegetambo kirekyo na kumwere ni mugavana bwe county ya Kisii omo ske simba arati ngambo ya mono ase egetambo kirekyo na nigo aina kibuna amagache ngarachi kwera insi ya chikibere chire mutwe ngwakera umugabano wito simbarati ngambiye mono asogotuma abafisa bayikuru obisi korora enyumbe yale kwagachwa yabeire saidi emyaka 10 etanya kwagachwa ase okonga chibesa se budget na koranga obisi yalire buna na promise te abantu bebeno nga chi project chigachikwamete wekatu chikwamule asichinga kechiga torobisi igongo tebe contractor igento ntotagete kende kenene igento tagete igasi abengia igasi ekwane yoka etwachirega ga command oversight as a ward officer ya bere for more than 10 years nanjengo akero mugaba nambia sogo okoena na chibasechi nyari ukoro officer twagambe ne contractor o promise in 2 months igasi na bokonyoro korire na ande no msiatebire that igasi abe quality. We'll give him the necessary support to make sure he can. As a contractor, I will try as much as possible to give Rengia egereno mumsinere kera wacha gosoime anyolena nai karanstevia na ndago ke na bantasabu with all his energy. na mwancho murigereri omongina Jacqueline Muramo Sioli mbirerale kubwatekana amo na kiria goteba muna utegotebakana muna nigo amate yayo gusaba Muramo abo mugakoye oyu orenya gusira Julius Mosioli nyakundi baganire ko Mosele kurwa senga yaye ategotebakana na abana baye nigo banyaka bagoseli gokurwa asayo boniga bolirie obokonyi goseniga bolire lichiko kubwatigwa na eranyaka bagakonyora obwene bwaye engana boygo yasegetirwe na omo women gosea bisyo mu women rep goetera saba baye abanya kwa bagotarira engeyu yaye eyiwe gotoka chinsemo chianyachenge ime ye bunge ya basi agukorera omwancho murigereri Dennis Makoli amono murugi wa Yesusa ni Makoli
nigo basenetigwe bakanyora omwana ase amatuka makaetire gose emetinye makaetire kurende gwetira ase obokongu omwana uyu agatoka kabwate obokongu bwo buroire esanya takaba gagobera ICU imeyi nyagitari ya moime yomo Nairobi ase metienyi etatu nabono nigo ya mateyo ya Dennis amono murugwe Susani yaborire ko nyaraka gosirwa elinyaraka wakana bill ya chiringi chimi gose chiringi chiribu chimi isano nemo gose 600,000 ribanyaraka ba abakwakana esira yabo babwate ase enyagitari yo boko nyara lakini bado chibesa chirito gwante gwakana njira isana kerona rojenga ngo musubati no mwana ngo bera banyagitari mono ikabetero litoligie omonto omo gwanja gato ekereta itodid elinde balance yende tuchigwakana baadaye lakini wana se pressure na somo nyeno weta itodid amatuka asukire ngonya kwa erale ase njo motinyo statoriale nere gata ete itodid ya na nyagitari na baromba tete chibesa chiabo ikasi yane no yoko koboka utoma itinga yoko andoji abora ndonyore gosutonyora michango buna boni ganchi yo bigo gentonge yo montora kole rero na bora nyo mambi tonyora gaste oto ate inga tubwate permanent erato konya abaibuli na barobo tibenya ali asebale ubugima bwaito gobolense gobona kitogote inga onyondeka ari ande oligereti mangana buna tokwa na iga anyara gotokonya anyara konyore pili yetigale nyagwa kana ochiari nyagetari tororere ndi gose stress ne tokerake gobona se yikire gonkobolia omwe MCA korupijara dimasie kakuruke ward omwe picha feti nyakundi mogafa na simparati na no mo women rep Doris Donya onye ko bayigwete liga banyara gotokonya na utorate mbia mono sana gobone togote bonde bwensi ureno moyo gokonya na bagotonyora se namba 07139 82179 osonye koyo igwete gotomana se PayPal bado na bagotoma PayPal ya Equity 24/7 alafu account number 07139 82179 kakia gotogo sabaso wanja koino munyale gotokonya tonya ko ruase stress ye tubwatite Mwanjo murige wikirabwa no tokorera kionga chinsa ibere kurende asensemeli ya kabere tokwirana nigo tokwirana amo nabatende kurwa ase nyagitari ya Silvercare ase turanya kaba tokorigereria abera atatu igoro ya abo bwenia no boringori bwa busa gose free medical camps nabo igo okoerikia aso murubori bubweni wa SHA Social Health Authority iyo manyegete buna SHA registration nigo togo chikobwaterana gose nigo togo chikokonya na gokwanira yuansi na labane goti nabo igo chose vati sanduki kurwa senya gitari ya Silvercare iyo gotoka imemo chibosongo igo to sukare mwanjo murigereri abuna tokora ekionga chinsa ibere chinigo ngoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa mai manyerio nigakoro kwa Wilson Makoli nabo ikuransa ya transmission nigakoro kwa Fira Karili magiga yechi kamera nigalenge Wilfred Matundra.